يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Вай дувцаргда тахан аль-къадар валь-къада яхаш дола хӀама. Аль-къадар валь-къада яхар лакха волча АллахӀа доагӀар да из, кхел яр, дӀаяздаьр, предопределение оал цох эрсий Ӏаьдала аьлча. Цунца цхьана иман дилар важиб да иман дилла болаш болча наха. ХӀана аьлча, имана арканех ялхлагӀа йола рукн я из. ХӀана аьлча, Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда, Джабраила хьадисагахь: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. ТӀехьара тӀа оаш иман дилар да хьона лакха волча АллахӀа дика а во а дегӀа хилар, дӀаяздаь хилар лакха волча АллахӀа. То есть ший Ӏилма хьалхадаьнна хилара лакха волча АллахӀа дӀаяздаьд укх лаьттан букъа тӀа мел хургдолаш дола хӀама, адамашкахьа а, жинашкахьа а, са доаллаш йола хӀамашкахьа а, са ца доаллаш йола хӀамашкахьа а. Цудухьа цунгахьа далилаш хьадаьд Ӏаламнаха, Къуръангахьара, суннатагахьара. Царех хьалхардараш да جملة, в общем, хьахьадеш долаш дола далилаш. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. وكان أمر الله قدرا مقدورا. Лакха волча АллахӀа амар, лакха волча АллахӀа болх хиннаб хьона чакхбаьнна хьахинна. То есть бегӀа болаш, предопределить баь болаш уже. То есть АллахӀа дегӀа долаш дола хӀама чакхдаьннад, цхьа хӀама дусаргдац чакх ца доалаш. Ше мел долаш дола хӀама чакхдаргда. Цудухьа цхьаькха аятагахьа: وكان أمر الله مفعولا йоах. Лакха волча АллахӀа амар дий цо хьахила аьнна долаш дола хӀама чакхдаьннад уже, хьахулаш да из. То есть дӀаяздаьд цо из хургдолаш. Цхьаькха аятагахьа йоах: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Цхьаккха хӀама ма хилац йоах цхьанна сага, хулаш дола дика а, во а, сагото а, бала а, е цунга кхаьча долаш дола дика а, лакха волча АллахӀа пурамеца мара. Цу АллахӀа пурам цунна ца делча, хилац из хӀама хьа вообще. ومن يؤمن بالله يهد قلبه. Лакха волча АллахӀаца цхьана иман диллаш вола саг вий, иман дилла волаш вола саг, цун дог хьанийслу йоах. Из дог мутӀахьа хул цу лакха волча АллахӀа, цунга зе кхаьча дале, цунга дика кхаьча дале. МоллагӀа шийга во кхаьчача, قدر الله ما شاء فعل оал цо. Лакха волча АллахӀа дегӀа, дегӀа цунна хӀама ший лайнар хьакхоачашдаьд лакха волча АллахӀа аьле. Иштта да иман дилла волаш вола сага дог. ХӀана аьлча сабаре да из, тем болаш да из, шийга мел чӀоагӀа хало кхаьча яле. Иштта ва иман дилла волаш вола саг шийга дика кхаьчача, الحمد لله оалаш. Хоастам ба-кх лакха волча АллахӀа, ер хӀама сона дегӀача, сога кхаьчача, са хьинарца кхаьча дац ер аьнна. Иштта хила веза хӀара иман дилла волаш вола саг. Цун дог хила деза иштта. Из да из ялхлагӀа йола рукн иманагахь, цунца цхьана цо иман дилар яхар. Еррига арканаш кхоачашъяр. Имана арканех рукн я из. Цхьаькха аятагахьа йоах: الذين إذا أصابتهم مصيبة. Шоашта цхьа хало, цхьа бала кхаьчача, цхьа зе кхаьчача, масала, цӀагӀара саг ле, е цунгаш хул саг, е рузкъ дӀадоал, е тӀехье ле, дукха хӀама хила йиш йолаш ма дий сага. Цу тайпара хӀама шоашка кхаьчача, фу ду цу наха? قالوا, цар оал йоах: إنا لله وإنا إليه راجعون. Бакъ лакха волча АллахӀа да вай, цо хьакхелла, цунна бе доахкаш. Лакха волча АллахӀага дерзаргдолаш да вай кхелхачул тӀехьа. Вай бе доахкаш да яхар фу яхар да АллахӀага? Цунна да вай яхар да цо хьакхелла, даха моттиг йолаш дац вай. Цо дегӀад вайна вай кхаьча долаш да, е зе, е хало, е бала. Дика кхаьча дале, дика. Цунга дерзаргдолаш да вай. ТӀаккха фу йоах хьал лакха волча АллахӀа из хестабеш уж, иштта оалаш болаш бола нах: Ва, сона сенна дера ер? Сога хӀана кхаьчадар ер? Сона хӀана кхоачашдир ер? Почему я яхаш хулий эрсий Ӏаьдала аьлча? Иштта ца оалаш, лакха волча АллахӀа да вай, АллахӀага дерзаргдолаш да вай аьнна, сатехар ва ер. Из ва лакха волча АллахӀа хеставеш укх аятагахь. أولئك, уж нах йоах, عليهم, царна тӀехьа, صلوات من ربهم ورحمة. Боккха къахетам ба царна тӀехьа, лакха волча АллахӀа царна кийчбаь, цар из алар бахьан долаш. ХӀана аьлча дукха къинош хьа ма даьдий цар, из цар алар бахьан долаш, сатохар бахьан долаш, Дала къахетам баьб царна, лакха волча АллахӀа ший сий долаш долча Къуръан чу хестабу цу тайпара нах. Цудухьа عليهم صلوات من ربهم, царна тӀехьа Даьлагара салоташ да йоах. То есть уж хестабеш. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа шукр дар да из: إنا لله وإنا إليه راجعون алар. Сога хало кхаьча яле, сога бала кхаьча бале, АллахӀа духьа сатохаш ва со, АллахӀагара да ер, аьнна, иман дилла хилар да цун дог. وأولئك, уж нах йоах, هم المهتدون, уж ба хьона йоах нийслуш бараш. ХӀана аьлча цхьа кӀезига хало кхаьчача, цхьа бала кхаьчача саг вехе дӀавоал динах. Вох из. А е укх тӀа вувцаш волаш вола саг, мел чӀоагӀа шийга хало кхаьча бале, бала кхаьча бале, иман дилла ва из, лакха волча АллахӀа дегӀа да-кх сона ер, Чакхдала дезаш да-кх ер аьнна, иман дилла ший хилар бахьан долаш, «إنا لله وإنا إليه راجعون» оал цох. Цо аьнначул тӀехьагӀа паргӀата доал цун дегӀ, йоах. ХӀана аьлча нийслуш вар из ва. Цудухьа Жабраил малайка хьадис хьоадаьр-кх вай тхьовра дӀадолалуш: «وتؤمن بالقدر خيره وشره». Из Ӏа иман диллар да хьона, Дала дика, во хьона дегӀа хилар дӀаяздаь хилар. Лакха волча АллахӀа Ӏилма хьалхадаь хилар бахьан долаш, е сигаленаш, лаьттанаш хьакхеллахь, е адам жин кхеллахь. Цудухьа цхьаькха риваятагахь Даьла Элчанагара йоах, Даьлера салот-салам хилда: «واعلم», хьона халда, йоах, «أن ما أصابك», хьога хьакхаьча долаш дола хӀама, «لم يكن ليخطئك», хьога хьа ца кхоачаш дола дац хьона, хьо хьокха ца луш. Хьо хьакхача дезаш хиннад хьона из хьога. «وما أخطأك», хьона хьа ца кхоачаш, хьога ца хьокхалуш дӀадаха долаш дола хӀама, «لم يكن ليصيبك», хьога хьокхадала йиш йолаш хиннадац хьона, хьога кхача йиш йолаш. ХӀана аьлча из Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса даь васият да Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Из хьадис довза деза аьнна хет сона хӀара иман дилла волча сага. Ха дезаш ва аьнна. Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса дувц, Даьла раьза хилва цунна, цун даьна. Цхьан дийнахьа Даьла Элчан тӀехьашка вагӀар со, йоах, цхьан хьайбат багӀаш хиннаб уж. Даьла Элча хьалхашка вагӀаш, е Ӏабдуллахь бин Ӏаббас тӀехьашка вагӀаш, болхаш лаьттаб уж. Даьла Элчано фу аьннад цунга, Даьлера салот-салам хилда: «يا غلام», ва кӀаьнк, аьнна. Иштта хиннай Даьла Элчан услуб. Услуб яхар метод. Йистхулаш хилча, ший зӀамагӀчун хьаьста-хьаьста йистхулаш хиннав Даьла Элча. ХӀана аьлча дӀаэца дола ма дар цар цу хана. «إني أعلمك كلمات», аз Ӏомадергда хьона дешаш. То есть дешаш Ӏомадергда яхар ладувгӀалахь дикка, фу йоах хьаллахь, кхетаделахь из, Ӏомаделахь уж дешаш яхар да из. ТӀаккха иштта аьлча Даьла Элчано, цун асхьабаш, зӀамагӀбараш, боккхагӀбараш ладувгӀаш хиннад Даьла Элчанга. ХӀана аьлча Даьла Элчано ладувгӀа яхаш хилча, аз хьона Ӏомадергда яхаш хилча, уже тем бе безаш хилар да цунгахь, бала хила безаш хилар. Иштта хиннад цар хьал. «احفظ الله يحفظك». Лакха волча АллахӀ лоравелахь, тӀаккха АллахӀа лоравергва хьо. То есть лакха волча АллахӀ лоравелахь, цо Ӏооттадаь долаш дола доазонашкахь дехьа ца воалаш, цо хьарам даь долаш дола хӀама хьарам деш, лоралуш цох, хьай низ ма кхоачча. Цо хьанал даь долаш дола хӀамаш хьанал деш. ТӀаккха лакха волча АллахӀа лоравергва хьо, хьо лоралуш хилча. ХӀана аьлча фитнаташта, балашта цох гаьна воаккхаргва хьо лакха волча АллахӀа яхар да из. «احفظ الله تجده تجاهك». Лакха волча АллахӀ лоравелахь, цо Ӏооттадаь долаш дола доазош царний. Хьай волча оагӀорахьа коравергва хьо лакха волча АллахӀ. КӀалвусаргвац хьо яхар да из. Хьарам хӀама хьа ца езаш Ӏа дутий, лакха волча АллахӀа хьанал хӀаманца царний кхоачам бергба хьо. إن شاء الله. «إذا سألت فاسأل الله». Ӏа дехаш хуле, нагахьа санна Ӏа дехаш хуле, лакха волча АллахӀагара мара ма дехалахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Ӏа гӀо лохаш хуле, гӀо дехаш хуле, орца дехаш хуле, лакха волча АллахӀагара мара ма дехалахь из гӀо, яхар да из. ХӀана аьлча, الاستعانة بالله оал цох. «واعلم», хьона халда, «أن الأمة لو اجتمعت». Нагахьа санна уммат гулденна дале. Уммат яхар дукха адам да-кх из гулденнар. «على أن ينفعوك بشيء», цхьа хьа дикача хӀаман хьона, цхьа дикача хӀаманца царний хьона пайда бе аьнна гулбеннаб уж нах. ХӀанз уж багӀараш мо. Берригаш дий хьона, дика де аьнна гулбеннаб сага, защитить ве аьнна, е цунна ахча ле аьнна, е совгӀат ле аьнна. Хьагулбеннаб-кх уж нах. «لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك». Цар хьона пайда бергбац хьона лакха волча АллахӀа яздаьчул совгӀа. АллахӀа хьона яздаь дале из хьога кхоачаргда аьнна, уж де боаккхаш долаш дола хӀама, тӀаккха мара кхоачаргдац хьога из яхар да из. То есть пайда бе боаккхаш ма бий, зе де боаккхаш бац уж. «وإن اجتمعوا», нагахьа санна уж гулбенна бале, «على أن يضروك بشيء», цхьа хӀаманца хьона во хӀама де аьнна, хьона зе де аьнна гулбеннаб нах. Цу тайпара хӀама дале, «لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك». Цар хьона зе дергдац хьона, хьона Дала яздаьчул совгӀа хьона тӀехьа. «رفعت الأقلام», кхоаламаш хьалъайдаьд хьона, йоах Даьла Элчано, «وجفت الصحف». Шакъаш докъаденнад хьона, йоах, каьхата тӀа яздаь. Шакъаш докъаденнад яхар фу яхар да? Всё, АллахӀа ший Ӏилма хьалхадаьнна хилар бахьан долаш, Ӏа яздаь долаш дола хӀама кхы хувцалургдац хьона сага яхар да из. Мел чӀоагӀа мара уж ца хьажара. Иштта да лакха волча АллахӀа къадар вал къада. Тирмизичо дийцача риваятагахь доагӀа, е мо хьадис доаладаьд имам Тирмизичо ший Сунан яхача жайна чу. Цо йоах: «احفظ الله تجده أمامك». Лакха волча АллахӀ лоравелахь, цун доазош царний цо Ӏооттадаь долаш дола. Хьарам-хьанал къоастадеш дола доазош дий уж? Гаьна ца волаш, чу ца волаш цу чу, юхе ца ухаш цу доазошта. Хьайна хьалхашка коравоагӀаргва хьона лакха волча АллахӀ. Хьо кӀалвисача АллахӀа хьахьокхаргба хьога никъ, яхар да из. Хьо мича ваха веза, фу де деза. «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Лакха волча АллахӀ вовзаш хилалахь хьога паргӀато йолча хана, хьога бала боацача хана, хьо маьрша волча хана, хьо могаш волча хана, «يعرفك في الشدة», хьога хала кхаьчача, хьога бала кхаьчача, хьо вовзаш хургва хьона лакха волча АллахӀ. Хьа дуӀан жоп луш яхар да из. ХӀана аьлча, саг мишта хул аьлча, сага натуре ший кӀалвисачул тӀехьагӀа мара кхайкац лакха волча АллахӀага лай. Цу хана мара кхайкац из. Из могаш волча хана, маьрша волча хана кӀезига бараш мара бац лакха волча АллахӀага товжаш дуӀа дераш. Цудухьа Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Ибн Ӏаббаса даь васкет да ер. Лакха волча АллахӀ лоравелахь, хьайна хьалхашка коравоагӀа лакха волча АллахӀ хьона гӀо деш, хьо вовзаш хилча из. АллахӀ вовзар да цунга кхайкаш хилар, цунна товзаш хилар, цун цӀерашца хоза йолаш. واعلم, хьона хилда, أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك. Хьога хьа ца кхоачаш диса долаш да хӀама хьо хьакхелла йиш йолаш хиннадац хьона. وما أصابك لم يكن ليخطئك. Хьо хьакхаьча долаш да хӀама дий, хьо хьакхаденна долаш да хӀама, во дале, зе дале, дика дале, моллагӀа долаш да хӀама, из ца хьокхалуш дусаргдац хьох. Нагахьа санна лакха волча АллахӀа из дегӀа дале хьокхадале. واعلم أن النصر مع الصبر. Хьона хилда, гӀо сабар дарца мара хилац хьона. Саг кӀалвисачул тӀехьагӀа гӀо дех цо, ва орцагӀ довла аьле. Сабар деш из хуле, лакха волча АллахӀа гӀо дайтаргда цунна. ХӀана аьлча, иман дилла волча саг мара вац сабар деш, шийга зе кхаьчача, шийга хало кхаьчача, шийга бала кхаьчача. Иштта шукр деш вар мара вац шийга пайда кхаьчачул тӀехьагӀа, иман дилла волча саг мара. АллахӀа шукр де хов цунна мара хац, الحمد لله оал цо. Или الحمد لله على كل حال оал цо, даже дий хьона, е дика, во ца хьокхалуш висача, моллагӀча хьала тӀа хоастам ба лакха волча АллахӀа тӀа аьле. Или же الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات оал, Даьла Элчано Ӏомадаьча тайпара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. الحمد لله, хоастам ба лакха волча АллахӀа. بنعمته, ший ниӀматашца, تتم الصالحات, цӀена долаш да хӀамаш кхоачам деш, иман дилла болаш болча наха тӀа. Иштта хила деза иман дилла волча сага Ӏакъидат. Цудухьа وأن الفرج مع الكرب. Цхьа бала кхаьчачул тӀехьагӀа цун тӀехьа аьттув йоагӀаргья хьона, йоах, из бала дӀабоаккхаш. وأن مع العسر يسرا. Халон тӀехьа аьттув йоагӀаргья хьона, йоах Даьла Элчано. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа зем боаккхаш волга хьахайташ да укх хьадисагахь. ХӀара вар зувш ва лакха волча АллахӀ хало кхачийтарца, паргӀато кхачийтарца, хало кхаьчачул тӀехьагӀа кхетадеш хила веза иман дилла волча саг даим цӀена цу хьала тӀа хургвоацилга ше. Цун тӀехьа аьттув йоагӀаргья лакха волча АллахӀа язъяь йолаш. Цхьан хьала тӀа дита дац нах. Иштта паргӀато яйтачул тӀехьагӀа шукр дой хьажа саг. Лазар техачул тӀехьагӀа шукр дой хьажа из. Цунга бала кхаьчача цо фу ду хьажа лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа ший сий долча Къуръан чу йоах: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нах ба, йоах, мотташ, шоаш иман дилла бар аьнна цар алара, АллахӀа шоаш зувргбац аьнна шоаш хеташ. АллахӀа зувргба уж. Лакха волча АллахӀ хьожаргва царга. Действительно, цар яхаш долаш да хӀама дега хьабакъдеш бий уж? Со иман дилла саг ва, со чӀоагӀа ва аз, ерал сахат йил аз, ерал лай мукъа битаб аз, ерал бийсаш дийна ю аз Ӏибадат деш. Бусалба наха накъавоалаш саг ва со алара, витаргвац лакха волча АллахӀ. Лазар дайтаргда цунга. ХӀара ший къадарга хьежжа, лакха волча АллахӀа оттаяь кхелага хьежжа доагӀа лазар. Из саг зувш. ХӀана аьлча, нах хьакхелла, царна хӀама Ӏа ца яздича Ӏийнавац лакха волча АллахӀ. ДӀаяздаьд цар дергдолга ховргда лакха волча АллахӀа. Цудухьа اسألوا حسن الخاتمة аьннад Даьла Элчано. Шоашта дикагӀа йолаш йола чаккхе ехалаш аьнна, оаш дуӀа деш хилча. То есть, лакха волча АллахӀа дина тӀехьа долаш валар далахь тхона аьнна. Иштта хила деза иман дилла волча сага Ӏакъидат. Цудухьа цхьаькха риваятагахь: وما أصابك شيء. وإن أصابك شيء فلا تقل. Хьайга цхьа во хӀама кхоаче, хьона ца дезаш дола хӀама кхоаче, моллагӀа тайпара хила йиш ма йий во хӀама. فلا تقل, Ӏа ма ала, йоах: لو أني فعلت كذا وكذا. Аз иштта даь даларе, كان وكذا وكذا. Аз нагахьа санна ер хӀама иштта даь хинна даларе, иштта хинна хургдар-кх ер аьнна. Массане оалаш да-кх из тахан. Яллахь, сона ер хайна даларе, ер даь хургдар-кх аз, аьле. Из ала йиш яц, мегаргдац из ала. АллахӀа хьикмат хилар бахьан долаш, АллахӀа яздаь хилар бахьан долаш хьакхаьчад из хьога. Цудухьа ала дезаш дар фуд? ولكن, йоах, амма бакъда Ӏа ала, йоах, فقل: قدر الله ما شاء فعل. Лакха волча АллахӀа дегӀа дегӀад сона ер, предопределить даьд сона ер. Шийна лайнар хьа а даьд лакха волча АллахӀа. Со раьза ва-кх цунна яхар да из уже. Иштта хила веза иман дилла волча саг Даьла кхелах раьза волаш. МоллагӀа хало цунга бала кхаьча бале а. Цхьаькха риваятагахь йоах: كل شيء بقدر. Ше мел долаш дола хӀама лакха волча АллахӀа цхьа доазув долаш, дегӀа долаш, предопределить даь долаш да, соцадаь. حتى العجز والكيس. Сага хӀама де ца могаш дисаре, Даггара къахьегаш а хьай, чакхдалац сага хӀама. Допустим, базар йолаяьй саго, чакхъялац цун, цхьаькха хӀама доладаьд, из а чакхдалац цун. Дукха хӀамаш да-кх саго доладеш, но дӀачакхдалац цун, лакха волча АллахӀа дегӀа дац цун уж хӀамаш. Сатохаш хила веза из тӀаккха. Деггачара. قدر الله ما شاء فعل. Иштта ба дезал ца ховш болаш бола нах а. Саг йоалаяьй саго, дезал хилац сага. Лакха волча АллахӀа лайнад уж цунна ца хилийта. Дезал боацаш хургва ер саг аьнна. Всё, цунах сатох цо, алхьамдулиллахӀ оал цо. Веха ца хьувзаш. والكيس яхар хӀама чакхдалар да, наоборот, сага. ВаллахӀи цо къахьийга деце, валлахӀи цо хӀама даь деце, мичахьара доацар ховш рузкъа хьатӀадоагӀа цунна, ше мел долаш дола хӀама вӀаштӀехьадоал цу сага. Цо шукр де деза лакха волча АллахӀагара, зург ховш. ХӀана аьлча Къаруна даьр фуд лакха волча АллахӀа, малагӀа Ӏазап да цунна даьр? Муса пайхамара къаман ма хиннавий Къарун. Дуккха ганзаш кара йолаш. Цун наӀаре доагӀаш хьадахьаш хилча, кӀентий тоаба хинна йоах уж дахьаш хьадоагӀаш. Уж доагӀаш. Сел дукха уж доагӀаш долаш, деза долаш, уж наӀараш дукха йолаш. Уж ганзаш шортта хиннай цунга. ТӀаккха Даьла лаьтта тӀа лакхвувлаваьннав из Къарун. Лакхвувла яхар куравувла. Нах кӀезига хеташ, наха тӀачувхаш, нах чувхабеш. ТӀаккха аьннад царга, цунга наха: «Ай, кура ма вала сел чӀоагӀа. Лакха волча АллахӀа ӀотоӀавергва хьо, ма леладе уж хӀамаш. Тхо морг саг ва хьо. Хьайна лакха волча АллахӀа денна долаш долча хӀаман шукр де. АллахӀа деннад хьона ер. Лакха волча АллахӀа догӀарца мара дац хьона ер рузкъа кхаьчар», аьлча, фу аьннад цо? «Са Ӏилма долаш да лакха волча АллахӀа сога кхаьчад ер», аьннад цо. «Са Ӏилма да, аз къахьийга даьккхад ер», яхар да ер. Цо саго денна дац ер. Иштта оал дукха болаш бола базархоша. Къахьега деза вижа ца уллаш, аьле. Хотя ший дий хьона дукха къахьийга вац хьона. Хьакхаьчад из лакха волча АллахӀа догӀар бахьан долаш. КӀезига хӀама дӀадоладеча цох беркат даь лакха волча АллахӀа цунна доагӀам даьр. Цудухьа Къаруна фу даьд тӀаккха лакха волча АллахӀа? Из лаьтта хьаделладенна, уж еррига ганзаш, из Къарун веррига Ӏочуийцавий из? Лакха волча АллахӀа цул тӀехьа лаьтта хьавӀашагӀтехад. Всё, АллахӀа кхел чакхъяьннай цун. ХӀана аьлча АллахӀа шукр даь дац цо. Цу заман цу умматашта иштта деш хиннай лакха волча АллахӀа кхел. То есть цар къа хьадеш сразу Ӏазап деш хиннад царна. Е Даьла Элчан уммат мара дац тӀехьа теттар лакха волча АллахӀа къематдийнга кхаччалца. Иштта доагӀаш хиннад цар доагӀаш дола Ӏазапаш. Цудухьа مراتب الإيمان بالقدر яхаш понятие, то есть степенаш я уж. Лакха волча АллахӀа предопределени цун степенаш я ший. Хьалхаръяр, المرتبة الأولى: الإيمان بعلم الله المحيط بكل شيء. Лакха волча АллахӀа Ӏилма ше мел долча хӀаман го беш да аьнна, то есть дӀакхоачаш да аьнна, ше мел долча хӀаман. Иман дилла хила веза, иман дилла волаш вола саг. АллахӀа Ӏилма массанахьа дӀакхоачаш да аьнна. الذي لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. Е лаьттан букъ тӀа, е сигаленашкахьа цхьа хӀама цунна ца ховш дусаргдац аьнна. Ше мел долаш дола хӀама лакха волча АллахӀа ховш ва аьнна, низ кхоачаш ва. وأنه تعالى قد علم جميع خلقه قبل أن يخلقهم. Лакха волча АллахӀа ше уж нах хьакхеллалехьа, цар фу дергда, царга фу кхоачаргда, ялсмале гӀоргбараш малагӀаш ба, жожагӀате гӀоргбараш малагӀаш ба ховш хиннав аьнна, иман дилла хила веза саг. ТӀехьа хьоадергда вай из, сенна яхаш да. Ер хӀанз вай йоалаяьр таӀриф, определени яр цун, الإيمان بالقدر яхар. Первый цун степень, цун мишта хул. وعلم أرزاقهم, царна доагӀаш дола рузкъа малагӀа да, хӀара фу рузкъа долаш хургва укх дунен чу. وآجالهم, царна енна йолаш йола ханаш, хӀара разный ханаш долаш ба, разный ханаш чухь ле а ле нах. وأقوالهم, цар аргдолаш дола хӀамаш, цхьадолаш дола хӀама хул саго оалаш, цо аьнна хӀама бахьанца дий хьона Дала жожагӀате чу кхоссаргволаш саг. Цхьадолаш дола хӀама хул цо аьнна хӀама бахьанца дуккхача наха пайда хулаш, цо аьнна цхьа дош бахьанца Дала даькъала ваь ялсмале из вохийташ. Иштта хӀама. وأعمالهم, цар дергдолаш дола Ӏамалаш, цар действеш хьаергйолаш. وجميع حركاتهم وسكناتهم. Цар мел еш йола движенеш еррига, хьаракаташ оал цар. Цар сацаре деррига ховш хургва лакха волча АллахӀа. Не только адамий, жиний, кхы мел йолаш йола хӀамаш хьакхелла, вайна йовзаш, вайна ца йовзаш, са доаллаш, ца доаллаш хӀамаш. Вай бӀаргагу хьалоацараш, ца лоацараш. وإسرارهم وعلانيتهم. Цар къайладаьккха долаш дола хӀама, цар гучадаьккха долаш дола хӀама. ХӀана аьлча, къайладаьккха сага бӀаргагу мишта го ер аьлча, ше къайлаваьннача санна хет сага. А лакха волча АллахӀа къайла мича ваьннав хьо? ЦӀа дале, лакха волча АллахӀа Ӏа из къайлаваьнна дергда аьнна дӀаяздаьд хьо хьакхеллалехь. ЦаӀ, шоллагӀа дий хьона, лакха волча АллахӀа ховш да Ӏа из хьадеча хана, из хьадеш, хьо хьадеш воалларг из. Иштта ва гучахь деш вар. Цо из гучахь дергда аьнна хьабелгалдаьд лакха волча АллахӀа. Из цо вӀалла делехьа, из дергда аьнна дӀаязваь хиннав из. ХӀана аьлча, из цо дергдолаш дар, действительно. Дика дале, во дале, шаккха. ومن هو منه من أهل الجنة. Царех малав вар, дий хьона, ялсмале вахачарех ва? Ӏаязва лакха хинна волча АллахӀа, Ӏилма хьалхадаьнна хиларах ховш ва из лакха хинна волча АллахӀа. ومن هو منه من أهل النار. Иштта жожагӀате гӀоргвар малав ва царех? Ший вар уже лакха хинна волча АллахӀа Ӏилма хьалхадаьнна ба, берригаш белгалбаь, мичахьа гӀоргба, малагӀа моттигашка кхоачаргва белгалваьнна ва, иншааллахӀ. Лакха хинна волча АллахӀа хьаларах тара тӀехьа белгалдергда из. المرتبة الثانية, шоллагӀа йола степень, цу иман биль-къадар яхар. Из къадар дий, лакха хинна волча АллахӀа предопределить дар. Цун шоллагӀа йола степень الإيمان بكتابته ذلك. Из деррига лакха хинна волча АллахӀа, хӀанз вай Ӏамал хьадаь долаш дола хӀамаш лакха хинна волча АллахӀа ше лорадаь долаш дола улг дий, Лавхьул-Махьфуз оал цох, цу чу дӀаяздаь хилар. Ше мел долаш дола хӀама. Кхы хувцаргдоаца яхар да из уже, всё, долаш да, дӀаяздаьд из. وأنه تعالى قد كتب جميع ما سبق به. Хьалха вай дӀа мел хьадаь долаш дола хӀама цу чу Ӏояздаьд. علمه أنه كائن. Ховш ва из, علمه. Цун Ӏилма да أنه كائن. Из хьахургда аьнна, хьахулаш да из. Даже вай укх чу хьадахкар лакха хинна волча АллахӀа дӀаяздаь, предопределить даь да, вай хьадоагӀаргда аьнна укхаза. ХьадоагӀаргда по собственному желанию, заставить даь вагӀац цо саг. Иштта дӀаяздаьд лакха хинна волча АллахӀа. وفي ضمن ذلك الإيمان باللوح المحفوظ والقلم. Цунах цу дӀаяздар яхача чудоагӀаш да из лорадаь долаш дола улг хилар, из лорадаь долаш дола улг яхар вай хьаькъалаш хьалоацаш хӀама дац, из хранимая скрижаль оал цох эрсий ӀаьрбагӀа. Из лорадаь долаш дола улг яхар тахан вайна, вай хьаькъалаш хьалоацаш хӀама яц. Лакха хинна волча АллахӀа хьикмат да цунга, из мишта хац вайна. Но из долга хьайоах Къуръан аяташца, лакха хинна волча АллахӀа Даьла Элчано йоах. Иштта къоалам ба лакха хинна волча АллахӀа кхелла дӀаязде аьнна шийга амар даь болаш ба. ХӀанзчул тӀехьа къематди хьадаллалца мел хургдолаш дола хӀама дӀаязде аьнна цу къоаламага лакха хинна волча АллахӀа, цо дӀаяздаьд из. Из дӀаяздаь латташ да сацада. المرتبة الثالثة, кхоалагӀа йола степень малагӀа я хьоайу? الإيمان بمشيئة الله النافذة. Лакха хинна волча АллахӀа лар дий, цун ловш дола хӀама чакх мишта доал? Из хьакхоачаш хулаш хилар. Цо цун лайна долаш дола хӀама хьакхоачаш хинна дӀаотташ да. وقدرته الشاملة. Иштта цун бизза болаш ба, ше мел долча моттигашка дӀакхоачаш бола низ. ХӀана аьлча из хӀама чакхдоал АллахӀа низаца. Цун ларца. وهما, ши хӀама, йоах Ӏаламнаха, متلازمتان من جهة ما كان وما سيكون. Шиъ шоайла зависит деш да йоах, то есть шоайла доагӀаш да уж, хьахинна долаш дола хӀамеи, хьахургдолаш дола хӀамеи. Лакха хинна волча АллахӀа ларца хьахулаш ма дий уж шаккхе. АллахӀа лайна бахьан долаш хьахиннад из, хьахинна долаш дола хӀама. Хьахулаш латташ дола хӀама лакха хинна волча АллахӀа ловш хьахулаш да, хьахургдолаш дола хӀама лакха хинна волча АллахӀа ларца мара хургдолаш дац. Иштта хьасацадаьнна да из. Амма бакъда хинна доацаш долаш дола хӀама, е хургдоацаш долаш дола хӀама лакха хинна волча АллахӀа из ца лой, из хургдац. Хьахила йиш йолаш дац. О таӀрифагахь. Цудухьа АллахӀа лайна долаш дола хӀама из хьахургда, цхьаккха шеко яц цунга. ХӀана аьлча АллахӀа лайнар хьахиннад. АллахӀа ца ловш дусар, из хьа ца хулаш дусаргда, АллахӀа ловш дац из. Цудухьа лакха хинна волча АллахӀа низ кхоачаш я ше мел долча хӀаман. Лакха хинна волча АллахӀа йоах из ший сий долаш долча Къуръан чу: «وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض». Лакха хинна волча АллахӀ ма хиннавац хьона низ ца кхоачаш, кӀалвиса волаш, сигаленашкахь, лаьттанашкахь долаш долча хӀамаех. То есть цун амрца чакхдоалаш да из, цун ларца яхар да из. Низ ца кхоачаш вац уж цу хӀамашка. Низ кхоачаш ва, наоборот, лакха хинна волча АллахӀ. «إنه كان عليما قديرا». Хьажал, ер чӀоагӀа важно да кхетий. «إنه», из лакха хинна волча АллахӀ, «كان», хиннав из, «عليما», Ӏилма долаш, ше мел долча хӀаман, хӀана аьлча цун Ӏилманца дӀаяздаь ма дий ше мел долаш дола хӀама. Хургда мел долаш дола хӀама. Хургда мел долаш дола хӀама яхар фу яхар да? ДегӀад цо из, хӀама предопределить даьд цо из. «قديرا». Предопределение еш ва из уже, Ӏооттадаьд цо из. Кхел яьй уже, дӀаэтта лаьттад. Къоаламаш хьалъайдаьд, шаккхаш докъаданнад. Иштта да. ТӀаккха йоах: «المرتبة الرابعة», йиълагӀа йола степень. Цу иман بالقدر والقضاء яхачун. «الإيمان بأن الله تعالى خالق كل شيء». Из иман дилар да хӀара саго, иман дилла волча саго, лакха хинна волча АллахӀ ше мел дола хӀама хьакхоллаш ва аьнна. Даже Ӏа хьаеш йола действи тӀа. Цо хьона пурам ца делча, из действи хьайийларгьяц хьона, допустим, кулг дӀалостар иштта. АллахӀа ларца мара хьахулаш яц из действи. АллахӀа ларца мара хьахулаш дац укх лаьттан букъ тӀа хьахулаш дола халкъ, адамий, жиний, хьайбай, вайна довзар, вайна ца довзар. «وأنه ما من ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا فيما بينهما إلا والله خالقها». Е сигаленашкахь, лаьттанашкахь хьакхоллаш долаш дола хӀама, хьакхоллаш дола хӀама, имеется в виду. И цу шинне юкъе долаш дола хӀама, тахан сигаленаш, лаьттанаш яьнначул тӀехьагӀа цу юкъе хӀамаш ма йий вайна ца йовзаш. Царех хулаш дола хӀама, лакха волча АллахӀа хьакхоллаш ма уж хӀамаш. وخالق حركاتها وسكناتها. Цар движенеш хьакхолл лакха волча АллахӀа, цар сацар хьакхолл. Лакха волча АллахӀа саца аьнна йолаш йола хӀама соц. Кхы метта ялац из. Лакха волча АллахӀа дӀайолае аьнна амар даь йолаш йола хӀама дӀайолалу. Хьакхеллаеш, уж действеш лакха волча АллахӀа. سبحانه وتعالى, цӀена ва лакха волча АллахӀ шийца тоам мел боацача хӀамаех. Из ва ше мел долаш дола хӀамаш хьакхоллаш. Из воацар кхы Даьла вац. Цудухьа Ӏаламнаха из الإيمان بالعلم яхар. Лакха волча АллахӀа Ӏилма хьалхадаьнна хилар иман дилар яхар фу яхар да аьлча, цун далилаш доаладаьд. ХӀана аьлча, просто таӀриф, определени хьайоалаяьр аьнна пайда мичад, Дала из хьааьнна ца хилча, е Даьла Элчано хьааьнна ца хилча, Даьлера салот-салам хилда. Царех цхьа далил да: بسم الله الرحمن الرحيم. Лакха волча АллахӀа йоах: هو الله الذي لا إله إلا هو. Из АллахӀ ва, из иштта волаш вола АллахӀ. Из воацар кхы Даьла воацаш. Шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш из мара вац кхы Даьла. عالم الغيب والشهادة. Къайлахь долаш дола хӀама ховш ва из, гучахь долаш дола хӀама ховш ва из. То есть къайленаш ховш ва из, гучахь хӀанз тахан вайна долаш дола хӀама ховш ва АллахӀ ва из. Яхар да из. Укх аятаца иман дилла хила веза, иман дилла волаш вола саг. Нагахьа санна из действительно иман дилла вале. Цхьаькха аятага йоах: وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Боккъала АллахӀа ше мел долча хӀаман Ӏилман, ше мел долча хӀаман го баь ва, ховш цун Ӏилма дӀакхоачаш. Сигаленашкахь, лаьттанашкахь, къайлагӀа дар, гучахь дар, вайна ховр, вайна ца ховр, шедар. АллахӀа Ӏилма хьалхадаьннад. Цудухьа عالم الغيب аьннад цох. Или علام الغيوب ала йиш я. АллахӀа цӀераш я уж, къайленаш ховш вар аьннад лакха волча АллахӀа. عالم الغيب, къайленаш ховш ва АллахӀ, йоах аятага. لا يعزب عنه مثقال ذرة. Пылинки, пылинка зӀамига яр, атом аьннад цох цхьаболчар. Из мисал йолаш хӀама тӀа къайларгьяц лакха волча АллахӀа, ца ховш йисаргьяц из яхар да из. في السماوات, е сигаленашкахьа, ولا في الأرض, е лаьттан тӀахьа. ولا أصغر من ذلك, е цул зӀамагӀа яр, лакха волча АллахӀа иштта йоах. ولا أكبر, е йоккхагӀа яр цул. ТӀаккха пылинка тахан вай бӀаргагу хьалоацаш я хӀама йий, атом уже вайна бӀаргагуш яц, молекулаш бӀаргагуш яц. Цул зӀамагӀа хӀамаш я, йоах Ӏаламнаха хӀанз. Специально, дий хьона, микроскопаш хьалоацаш яц уж, йоах, йолаш я уж. Электронаш я, протонаш я, бӀаргагуш мичай уж сага. Ну, уж йолаш я уж. Лакха волча АллахӀа цул зӀамагӀа хӀамаш кхеллай, йоах. ХӀа, акхар хӀанз мара гучадаьккха дац из. Лакха волча АллахӀа хьайоах из йолга. Шоана ца ховш хӀамаш я, ховш АллахӀа. Шоана ховш яраш я, лакха волча АллахӀа хьакхелла йолаш тахан. Цудухьа кхетаде деза مفاتيح الغيب яхаш понятие. Из مفاتيح الغيب яхар пхи доагӀа да уж. АллахӀага мара дац уж доагӀаш. Вай хьалха дӀаяха лекцеш дийцар уж доагӀаш. Лакха волча АллахӀа йоах: وعنده مفاتيح الغيب. АллахӀагара да шоана къайлен доагӀаш. Кхы сагага дац шоана, цхьанне сагага дац, е адамага дац, е жинага дац, е малейкашка дац. Цхьан хӀамага дац АллахӀа хьакхеллача. لا يعلمها إلا هو. АллахӀ воацачоа кхы цхьаннена ха ца ховш. То есть уж доагӀаш АллахӀага да. МалагӀаш да уж? إن الله عنده علم الساعة. Цхьаькха аятага хьайоах лакха волча АллахӀа. Боккъала АллахӀагара къематдийнахьа сахьат масса оттаргда АллахӀа мара хац. Цхьа доагӀа из да. Къематди масса доагӀаргда цаӀ волча АллахӀа мара хац. Кхы цхьаннена хац, е Даьла Элчанна хайта дац, е хьалха дӀабаха пайхамарашта хайта дац, е элчашта хайта дац, е малейкашта хайта дац, е жинашта хайта дац. Укх лаьттан букъ тӀа цхьа адам дац из ховш. ТӀаккха хоаттачо хаттар ма лой, дий хьона, разные культураш ма йий укх дунен тӀа баьха, къамаш ма дий. Да, индейцы майя яхаш ба, да, египтянаш ба, цхьа фу йоах харц, дий хьона, индусаш ба, цар, дий хьона, конец света хургда аьннад цу хана яхаш, дӀаяздаь цхьа хӀамаш да цар. Цох тешар мишта да тӀаккха иман долаш сага? Из харц да. والعياذ بالله. Цох лоравала веза. Из нийса дац. ХӀана аьлча Даьла къайле ховш ва яхаш волча сагах тешаш ва из уже. А Даьла къайле ховш ва яхар из кераста саг ва, къаьга вала шеко яц цунгахь. Цунах тешар да керастал, бокъонца дегачара. ХӀанз къематди доагӀаргда вайна яхаш. Цул вогӀа да, дий хьона, йоккха саго предсказани яьй, из хӀама хургда яхаш хилар саго. Иштта хӀамаш долаш да тахан, хиннад уж хӀамаш. Цхьа доагӀа из да. Къематдийнахьа сахьат оттаргдар лакха волча АллахӀ мара вац ховш. وينزل الغيث. Иштта сигалара догӀа тӀадам Ӏобайтар лакха волча АллахӀ ва. Кхы цхьанне сага низ кхоачаргбац догӀа Ӏодайта. ويعلم ما في الأرحام. Наьна керашкахь дар ховш вар АллахӀ мара вац. То есть из йиӀиг, из кӀаьнк ва, из даькъала хинначарех хургва, из даькъаза ваьнначарех хургва. Е из бер хьа ца хулаш лергда из наьна кер чу, е Ӏадижахь лергда из, лакха волча АллахӀа мара хац. Из Ӏилма ховш вар АллахӀ ва. ТӀаккха хоаттача хаттар ма йий тахан, узи ма йий аьле, узи хьажийта дий хьона, маӀа бер да аьле оал, или кхалбер да аьле оал, или ши бер да аьле оал, или йиӀиг кӀаьнк да аьле оал. Лакха волча АллахӀа дӀахайтад из Ӏилма. Даже дукха моттигаш я из хайначул тӀехьагӀа царна, Ӏадаьчул тӀехьагӀа бераш наоборот хулаш. Дукха моттигаш я. Когда как да из, как получится. Даьла къайле хов яхар дац. «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا». Цхьанне дегӀа хац кхоаннега ше фу доаккхаргда, кхоана ше фу заработать дергда, фу дергда ше. МалагӀа ший рузкъа кхоачаргда. «وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьанне дегӀа хац малагӀа лаьттан букъ тӀа ше лергва е, ер пхелагӀа долаш дола доагӀа да уж. МалагӀа лаьттан букъ тӀа саг лергва АллахӀа мара хац. МалагӀча хьала тӀа лергва е. АллахӀ ва из ховш вар, кхы цхьаккха вац. «إن الله عليم خبير». Лакха волча АллахӀ ховш ва, геттара тӀех ховш ва. Ӏилма долаш вар АллахӀ ва. Цудухьа иман дилла болаш бола нах цунах тешаш хила беза. ТӀаккха тувлабенна, нийсбенна нах ма бий бусалба наха юкъе. Уж хьоабу лакха волча АллахӀа цхьаькха аятагахь. ХӀана аьлча вай хьоадаьраш мафатихьул-гӀайб ма дарий, то есть къайлен доагӀаш да уж. Уж йисте даьнначул тӀехьагӀа тувлабенна, нийсбенна нах ба бусалба нахах. Лакха волча АллахӀа фу йоах хьажал царех: «إن ربك», хьа Даьла, «هو أعلم», из ховш ва хьона геттара тӀех ховш, «بمن هو ضل، بمن ضل عن سبيله», нийсача наькъа тӀа дӀатиллар, тувлавеннар малавар ва. Ховш ва яхар фу яхар да? Изначально цо из хьакхеллалехь, из тувлалургволга ховш хиннав АллахӀа. Цо фу дергда? ДӀаяздаьд из АллахӀа. «وهو أعلم بالمهتدين». Иштта нийслуш бараш, то есть шоаш гӀалат баьнначул тӀехьагӀа, шоаш къа долаш дола хӀама цар даьчул тӀехьагӀа, юха хьанийслуш бараш, тоба дераш малаш ба хов лакха волча АллахӀа. Цудухьа дукха аяташ даьхкад цу хьакъехьа. «وإذ قال ربك للملائكة». Лакха волча АллахӀа аьннача хана малейкашка: «إني جاعل في الأرض خليفة». Со лаьттан букъ тӀа сай дин дӀаоттадеш вола халифа воал со, саг хьакхелла воал со, аьлча. Лаьттан букъ тӀа дин дӀаоттаде воал яхар фу яхар да? Ислам яхаш дола дин дий, лакха волча АллахӀ цаӀ веш дола дин. Из дӀаоттаде саг кхелла воал со, аьннад цо малейкашка. ТӀаккха малейкашта ховш хиннадац вообще саг яхар фу яхар да, хӀана аьлча цар Ӏилма дӀакхаьча мичад. АллахӀа из аьлча, цецдаьннад-кх уж. Фу аьннад цар? «قالوا», цар аьлар йоах: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء». Ай, Ӏа хьакхелла долча лаьтта чухь, цу чухь дий хьона бохам оттабеш, наха зенаш деш, нах боабеш, цӀий Ӏоухаш болаш бола нах кхелла воал хьо, аьннад лакха волча АллахӀа цу малейкаша. Хьал аят да ер. «ونحن نسبح بحمدك». Хьона хоастам бер оаха, хьона тасбихь ма дой. «ونقدس لك». Хьайца тоам мел боацача хӀамаех хьо цӀа ма вой оаха. سبحان الله оалаш, тасбихь деш хьона. Тхо тоаций хьона яхар ма да из. Халкъ хӀана кхолл Ӏа? «قال», аьлар йоах лакха волча АллахӀа: «إني أعلم ما لا تعلمون». Шоана ца ховш дар ховш ва со, аьнна. Цудухьа вай дерригаш укх лаьттан букъ тӀа кераста вар, бусалба вар, цхьаккха дин доацар хьакхеллав лакха волча АллахӀа хьикматанца, Ӏилма хьалхадаларца, зем болаш хӀаранена тӀехьа. Цхьаккха бусалба вац шийна тӀехьа зем ца боаккхаш. Из кхетаде деза хӀара иман дилла волча саго. Цудухьа дика хӀама кхоач цхьаволча сага, во хӀама кхоач сага. Нагахьа санна дика хӀама кхаьчача гӀадвода саг, во хӀама кхаьчача гӀадводац из саг. Иштта хул хьал. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах цу хьала тӀа: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Цхьадолаш дола хӀама шоана ца дезадала тарлу шоана, йоах, шоана из гоама долаш. Ну, шоана дика да шоана из, йоах лакха волча АллахӀа. Хьона ца дезаш хьакхоач цхьадолаш дола хӀама хьога. Зе дале, зе кхоач. Е хьона ца эшаш дола хӀама кхоач на ровном месте. АлхьамдулиллахӀ оал Ӏа. АллахӀа шукр ду Ӏа. Или же дий хьона геттара из хало бала бале, إنا لله وإنا إليه راجعون оал Ӏа. ДӀа дезалхо венна хилча, е саг велча. Цу тайпара хӀама хилча. Цудухьа Ӏа из аьлча, хьо уже АллахӀа шукр деш волга хьахайташ да из. «وعسى أن تحبوا شيئا», цхьадолаш дола хӀама дезадала тарлу шоана, йоах. «وهو شر لكم», шоана из во долаш. Допустим, пример оалий вай. Цхьа хоза йоӀ хоза хийттай-кх хьона, йоалае воалл-кх хьо из йоӀ. Амма бакъда цхьаккха тайпара никъ корабац хьона. Е хьога хьа ца яйташ йисай из, е из йоалае аьттув боацаш висав хьо. Дукха хӀама даьд Ӏа из хьайоалае. Лакха волча АллахӀа из хьона во долаш ма дарра, йитай из хьога ца яйташ. Хьона дикагӀа долаш ма дарра, Хийцай из хьона дикагӀа долчунца. Хьона ха а хац. «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Лакха волча АллахӀа ховш ва, шо ховш дац, йоах лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча, къайла мел даьнна долаш дола хӀама ховш вар АллахӀ ва. Цудухьа имам Бухаречо дийцача хьадисагахь доагӀа, цхьан къонахчо хаьттар аьнна: «يا رسول الله، أيعرف أهل الجنة من أهل النار؟» Ховш бий лакха волча АллахӀа, бовзаш вий, ялсмале гӀоргболаш бола нах малагӀа ба е, жожагӀате гӀоргболаш бола нах малагӀа ба уже? Пайхамара: «نعم, ба», аьлар йоах. Уже ховш ва лакха волча АллахӀа. Хьажал, хетташ ба уж уже. «فلم يعمل العاملون», тӀаккха Ӏамал ечар Ӏамал фу де ю хӀаьта? Хьажал, ер вопрос да тахан латташ дар дуккхача наха. Ӏамал фу де еза, ялсмале гӀоргвар ховш вале, жожагӀате гӀоргвар ховш вале уже? Сенна еза из Ӏамал? Иштта хетташ ва, цу хана хиннад уж вопросаш, не только вай, укх заман чухь. Цу хана хиннад уж вопросаш. Даьла Элчано иштта аьлча. «قال: كل يعمل لما خلق له». ХӀара вар ший хьакхеллача хӀамана Ӏамал еш ва. «أو لما يسر له». Или же цунна атта даь долаш долча хӀамана. Хьажал, из уже кхетаде хала да деций? То есть лакха волча АллахӀа хьакхеллав саг. Фитрат тӀехьа волаш, хӀанз хьоадергда вай из фу яхар да. Фитрат яхар лакха волча АллахӀ цаӀ ве къоабалдеш вола саг ва. Хьакхеллав лакха волча АллахӀа, амма бакъда цо хьакхеллачул тӀехьагӀа никъ дӀабеннаб лакха волча АллахӀа. Хьа ер керастал да хьона, хьа ер бусалба дин да хьона. МалагӀа хьаэца, выбор хьаеннай хьона воккха хинначул тӀехьагӀа. Естественно, кераста саго ваха-вахе дий хьона, кераста хӀама хозаш шийна. Ший дегӀача хӀамаш тӀехьа ваьле дӀавоза из. ТӀаккха Далла атта ду цунна из. ХӀана аьлча цу Ӏамалга хьакхеллав из, АллахӀа хӀама хой из, цо фу дергда. Цудухьа хӀаьта выбор дӀаеннай цунна, выбор хьахержай цо, дӀа а ваха. Из хӀама хьаду цо, цу хӀаманца цхьана жожагӀате вода из саг. ТӀаккха ер бусалба саг ва хьавоалавеш вар, дин хержад укхо, Даьлах кхерар хержад укхо. Саго заставить мича ваьв? ХӀанз вай укхаза хьадахкар тоже саго заставить даь дац. Вож цхьа динах пайда эца ма бий аьнна хьадаьхкад вай хьадувцача хӀамах. ИншааллахӀ. Цудухьа из Ӏамал атта яьй вайна лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча даькъала хилара никъ хержаб вай. Вай хьакхеллалехь лакха волча АллахӀа дӀаяздаьд вай укхаза хьадоагӀаргда аьнна. Е никъ атта хургба цу наха аьнна. Цудухьа аятагахь йоах: «فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر». Шийна ловчо иман долда, шийна ловчо керастал долда. Из фу яхар да? Хьай безам бале керастал харжа, хьай безам бале дин харжа. Выбор дӀаеннай хьона. То есть заставить ваь вац хьо, АллахӀа яздаь дац хьо кераста саг хила веза аьнна. ЖожагӀате ваха везачарех ва хьо аьнна яздаь вац хьо низагӀа да. ВаллахӀи, лаьттан букъ тӀа хила выбор йоацаш, харца баха Ӏамал еш. Иштта кхелла вац хьо лакха волча АллахӀа. Выбор хьаеннай хьона. Допустим, выбор я-кх сага. Лата аьнна хьо эттачул тӀехьагӀа сага, цунна хӀама тохий хьол эсала волаш волча сага, или ца тох цунна хӀама вообще? ХӀама техача хов хьона хьай цунах корта варгволга. Ца тохаш витача дий хьона, дӀаваха йиш йолаш варг хов хьона хьай из, цунна хӀама ца деш. Иштта корта ва хьо. Из шийна хӀама дӀакхетаргьяр вий, цунна хов Ӏа хӀама ца тохаш витача дий хьона, ший кӀалхарваьнна дӀавахарга. ХӀама кхийтача ший лазаргварг хов цунна. Выбор я-кх хьога уже. Вот, из выбор уже хьога дӀаяьккха яц саго. Е АллахӀа яьккха яц. Выбор хьаеннай хьона. Но АллахӀа дӀаяздаьд Ӏа малагӀа выбор ергья цига чу. Цу лорадаь долаш дола илга тӀа. Выбор хьаяьй саго, хӀама техай. Саг вийнав. Вот, иштта. Или же выбор хьаяьй цо, ца тоха аьнна цу сага хӀама. Ца тохаш витав цо из. Иштта выбор я сагага. Цудухьа керастал саго хоржа ший, ший хьаду цо из керастал, лакха волча АллахӀа дайтац цунга из. Корта бохабеш йола хӀама ший мол цо. По своей прихоти оал эрсий Ӏаьдалах. Иштта дий хьона зинах хьаду цо, къамаьл долаш доккха къинош хьаду цо. Иштта Ӏибадат хоржа цо, лакха волча АллахӀ раьза вар духьа. ХӀана аьлча из лакха волча АллахӀ раьза ве хьожаргва ер саг аьнна, лакха волча АллахӀа дӀаяздаьд из эзарлехь. Из саг. Цудухьа цхьаькха хьадисагахь хьоаду, Даьла Элчанга дӀахетташ ба, Даьлера салам-моаршал хилда. عن أولاد المشركين. Ширкал даь болаш болча наьха берех, уж дайначул тӀехьагӀа фу хургда царех аьнна. Хьажал, укхунга дика ладувгӀалаш. Ер чӀоагӀа ха важно долаш хӀама да ер. Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда: «الله أعلم بما كانوا عاملين». Лакха волча АллахӀ ва-кх ховш вар, уж фу Ӏамал еш хургбар, уж дийна биса баларе. ТӀаккха Ӏаламнаха уж шин тайпара мнени йолаш ба укх къамаьлагахь. Цхьаболчар йоах, лакха волча АллахӀа уж зӀамига болаш, то есть уж 15-ра балалехь, уж кхелехь байна уж бале, царна лакха волча АллахӀа экзамен оттаргья аьнна кхоана доагӀа долаш къематдийнахь. Цу экзамена чакхваьнна волаш вола саг лакха волча АллахӀа ялсмале вохийтаргва, чакх ца ваьннар жожагӀате вохийтаргва аьнна соцадаьд цар. ХӀана аьлча цу хьакъехьа хьадаьхка хьадисаш долаш дар. Амма бакъда вокх Ӏаламнаха, Хилаф яьй цига чу. То есть разногласие царна юкъе. Цар йоах: «كل مولود يولد على فطرته». ХӀара хьа мел деш долаш дола бер лакха волча АллахӀа цаӀ веш долаш, хьакхоллаш да йоах лакха волча АллахӀа из бер. ХӀана аьлча фитрат талха мичай цун. «لا تبديل لخلق الله», лакха волча АллахӀа хьакхелла халкъ хувцар дац хьона йоах. Хьакхеллав из лакха волча АллахӀа, дунен тӀа ваьннав из. Онда валалехь или пхийттара валалехь веннав из. Из венначул тӀехьагӀа мичахьа кхоачаргва из аьлча, «الله أعلم», аьннад цар. Ховш ва АллахӀ ва, Даьла Элчано ма аллара тара. Но из фитрат тӀа хьакхалар бахьан долаш ялсмале бахачарех хургба уж, аьннад цар. Иштта разногласие йолаш латташ да из хаттар. Цудухьа Даьла Элчано аьннача тайпара, Даьлера салот-салам-моаршал хилда, лакха волча АллахӀ ва ховш вар, цар фу Ӏамал ергьяр уж дийна биса баларе, укх лаьттан букъ тӀа. Уж мушрикунаш хургбар, или же иман дилла болаш болча наьхах хургбар. ХӀана аьлча из хьадис дӀачакхдоалаш, «كل مولود يولد على فطرته» яхар, хӀара бер укх лаьттан букъ тӀа хьакхелла долаш да лакха волча АллахӀа. Фитрат тӀа хьакхоллаш да из лакха волча АллахӀа цаӀ ве аьнна. «فأبواه يهودانه». Цун дази нанази иудей хьаву цох, «أو يمجسانه», е мажуси хьаву цох, огнепоклонник, «أو ينصرانه», или же христианин хьаву цох. То есть гонахьара гӀозо хувц из яхар да саг. Цудухьа Ӏаламнаха уж кхо дин да аьнна тахан латташ долаш дола дин, наха инхьираф еш, нах нийсача Ӏакъидат тӀа дӀаберзабеш. Хьо бусалба нах зийначул тӀехьагӀа ховргда хьона цар леладеш долаш дола Ӏакъидат тӀа долаш дола вопросашка, лелаш йола Ӏамалашка хьежачул тӀехьагӀа, или же христианаша леладеча тайпара бидӀаташ леладеш хул уж нах. Геттара халбат баха. Суфисташ хьаэц вай, допустим. Халбат бахар да цар. Такъашшуф оал цох. Геттара биркъе хӀамаш тӀайийхе. Сайна кхоачам хилал мара хӀама дууц аз аьле. Къуръан дешаш, лакха волча АллахӀа ламаз деш, е цхьаккха болх ца беш, хӀама ца деш, е саг йоалаергьяц аз, марха кхоабаргда аз. Яхаш, уж хӀамаш дувцаш, вӀалла ца доасташ. Уж хӀамаш леладеш хиннаб. Даьла Элча волча заман чухь хиннаб уж цу тайпара нах. Иштта хьахош цо, из нийса дац. Харца да из. Цудухьа ховш вар лакха волча АллахӀ ва хӀаранега фу кхоачаргда. Иштта да хьона огнепоклоннически Ӏакъидат ховш цхьаболчар. Хьаэц вай шиӀиташ. Цар харжар из Ӏакъидат да. ХӀана аьлча, из Перси чӀоагӀа паччахь ма хиннай из. Малхаи цӀерхаи поклоняться деш паччахь хьалкхе хиннай из. Ӏумар бин Хаттаб халифа волча хана духьал бала хержаб уж бусалба наха, герзаца. Хайнаца, герзаца шо зухьал боалле, цар хӀама хьогйоацаргда бусалба нахагара, бусалба дин чӀоагӀа хиннад цу хана. ТӀаккха аьннад цар: вай бусалба дин Ӏомадергда. Бусалба дин Ӏомадергда вай, цу бусалба динца, цар юкъера бохабергба вай уж, фитнаташ юкъе дехка. Еврей хиннаб цу юкъе. Фуд цар первый харжар? Эггара хьалха цар харжар да, доккха къинош даь волаш вола саг вий, из керастал деш ва аьнна харжар. Хавариджий Ӏакъидат да цар юкъе деллар. Первый хинна тоаба я из. ТӀаккха харжар цар Аьлу Бейт. Пайхамара цӀен тӀара болаш бола нах мара бац дий хьона хилафат е йиш йолаш аьнна. То есть паччахьаш хила йиш йолаш. Уж безбергба вай аьнна. Иштта фитнат юкъе делла, бусалба нах шоайла къоастабаьб цар. Из Ӏакъидат хьаийцад цар. ТӀаккха дусаш дар да иудей Ӏакъидат. Иудей Ӏакъидат опять шиӀиташка юхабоагӀа, рафида шиӀиташ вай хьаийцачул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча Ӏаламнаха аьннад царех إخوة القردة والخنازير. Шоайх маймалаши хьакхарчаш хьадаь болаш бола еврей бий, цар вежарий ба аьнна шиӀиташ. То есть бусалба нахах бац уж уже, цу хьала тӀа хилча. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, из мел долаш хӀамаш хьайна хьахайна даьнначул тӀехьагӀа, фу йоах Даьла Элчано: «إن الله خلق للجنة أهلا». Цу ялсмалена нах хьакхеллаб йоах, цу дӀачубаха хьакъ долаш, лакха волча АллахӀа уже. Болаш ба уж уже. «خلقهم لها». Цу ялсмалена хьакхеллаб уж, «وهم في أصلاب آبائهم». Цар даь букъамашка уж боахкаш а, то есть хьакхеллахь уже малаш ба ховш ба яхар да уж, ялсмале гӀоргбараш. Лакха волча АллахӀа кхел чакхъяьннай царна тӀа. ХӀана? Цар хоржаргдар малагӀа да ховш да лакха волча АллахӀа. Даькъала хилар хоржаргда цар цу наха. Шоай АллахӀ раьза вергва цар яхар да из. «وخلق للنار أهلا». Иштта жожагӀатена уже нах кхеллаб, уж дӀачубаха безаш, ховш, малагӀаш ба уж. «خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم». Уж малагӀаш ба ховш ба, уж даь букъа чу боахкаш а. То есть Ӏо а белахь, лакха волча АллахӀа бовзаш ба уж нах. МалагӀаш, малагӀа метте кхоачаргба жожагӀате чу. Цудухьа цхьаькха хьадисагахьа: «إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة». Аьлар, чӀоагӀа важно да. Къонахчо хьайу йоах ялсмале гӀоргволаш Ӏамал. «فيما يبدو للناس», наха мотт-мотташ делахь, ер саг-м дий хьона, цхьа воде-м ер гӀоргва аьле, ялсмале оал-кх тахан. ЧӀоагӀа ламаз деш, чӀоагӀа сагӀа луш, гаргало хотташ, бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш, цхьа воде-м ер ваха веза ялсмале аьнна. Цхьан сага укхо даь зе дац аьле оал-кх. Амма бакъда, وهو من أهل النار. Цхьаькха риваятага: فيسبق عليه الكتاب аьнна денад, цунна хьалха жай хьалха доал цунна яздаь Дала. Аш Дала дӀаяздаь ва цо дергдар. Хьадаь цхьа хӀама бахьанца керастал де йиш йолаш ма вий саг, ше дой ца ховш. Харжа хӀама да из цо. Цудухьа лакха волча АллахӀагара дехаш хила веза: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Даим цӀена Даьла Элчано. Хьажал, Даьла Элча вожа, Даьла Элчано из деш хилча, вай малаш да? Даьла Элча просто так мича яхад из? Ший соцег вожа ма яхадий цо нийсача дина тӀа. ХӀана аьлча Дала из Даьла Элча вале, вахьи Ӏодоссаш вале, гӀалата лораваь вале, саг хилара дӀаваьккха хиннавац. Иштта да хӀара сага хьал, тӀаккха вай кхы а чӀоагӀа хьашт долаш да цига из хӀама дувца, из дуӀа де. وأن الرجل, къонах хул йоах, ليعمل عمل أهل النار, жожагӀате болхачар Ӏамал хьаеш. То есть из Ӏамал хьаеш нах хьажачул тӀехьагӀа, فيما يبدو للناس, наха мотт-мотташ, Даьллахь, ер саг-м дий хьона, цхьаккха тайпа никъ корабоагӀаргбац, ер саг нийсвенна бӀеха саг ва аьле. Сов чӀоагӀа цо къинош хьадеш. Ялсмале вахачарех ва ер. ЖожагӀате вахачарех ва ер уже. وهو من أهل الجنة. Амма бакъда из лакха волча АллахӀа из саг ялсмале ваха хьакъ долчарех ваьв. Хьадоаладу-кх къиссат. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, жӀалена маьчеца хий мел даь волча сага гӀуча Ӏочувена. Фу даьд цу саго? Даттача дийнахьа хьех йолаш, хьогал тӀакхаьча, бала кхаьча, ара юкъе водаш гӀу кораяьчул тӀехьагӀа Ӏочувена, шийна хий меннад цо, Ӏочувена хьалтӀаваьлча цу гӀун го боахаш жӀале хиннад. Ӏимадаш еш. Даьллахь, сога кхаьчар кхаьчад-кх жӀале, жӀале дале а, укхун хий лургда-кх аз аьнна, юха хьакӀал а ваьнна, из шийна тӀайолча маьче Ӏояьккха, цу маьче чу из хий хьаийца, цу жӀалега малтад цо из хий. Из хӀама дар бахьан долаш йоах Ӏаламнаха, из саг ялсмале вахав. Хьажал, цхьа действие я цо хьаяьр. Цудухьа малагӀа действие бахьанца лакха волча АллахӀа къахетам баь гӀоргволаш, малагӀа ва вайна юкъе хац сага, АллахӀа мара. Цудухьа шоашта хьуснул хатима яхаш хила веза хӀаравар. То есть дика чаккхе, АллахӀа дина тӀа волаш чаккхе. Иштта да. ТӀаккха шоллагӀа йола мартабат, шоллагӀа йола степень хьоаяьр вай цу иманагахь. Лакха волча АллахӀа ше мел долаш дола хӀама дӀаяздаь хилар. То есть предопределение я-кх из лакха волча АллахӀа дӀаяздаь. Лакха волча АллахӀа йоах: «وكل شيء أحصيناه في إمام مبين». Лорадаь долаш дола илли да Лавхьул Махьфуз чу чухь, цун чухь дӀаяздаь, лаьрхӀа-лаьрхӀа вай Ӏадала ду оаха йоах. Ше мел долаш дола хӀама. Саг мишта хургва, цун мел мисал ха хургья, из мел мисал вахаргва, цо фу дергда, цунга фу кхоачаргда, из фу саг хургва, малагӀа къаман хургва, бусалба хургва из, кераста хургва из, деррига а. ХӀана аьлча АллахӀа Ӏилма хьалхадаьнна да аьлар вай. Цудухьа: «والله خلقكم». Цхьаькха аятагахь йоах: АллахӀа хьакхеллад шо йоах, «من تراب», топпарах, йостах, лаьттах хьакхеллад шо йоах. «ثم من نطفة», цул тӀехьагӀа тӀадамах хьакхеллад шо йоах, даь букъ чура Ӏобоалаш ба. «ثم جعلكم أزواجا», цул тӀехьагӀа мар-сесаг долаш даьд шо, или кхал-маӀа долаш даьд шо. Иштта хьакхеллад шо лакха волча АллахӀа. «وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه». Е кхалсага из ший кер чу леладеш дола бер, Ӏо ма диц цо бер, лакха волча АллахӀа Ӏилма долаш мара. То есть АллахӀа мара хац из. Цудухьа АллахӀа цунга ха кхаьчача хьадайт из бер. Или дена ду из, или дийна ду из, или кхалбер хул из, или маӀабер хул из. АллахӀа яздаьд цун мел долаш дола хӀама. Даже цо укх дунен тӀа йоаккхаргйолаш йола ха, цун рузкъа. Из даькъала хинначарех хургда из бер, или даькъаза даьнначарех хургда. Из деррига а. «وما يعمر من معمر». Е сага ха ма тохац, то есть сага ха сов ма яьккхац. «ولا ينقص من عمره». Е цун Ӏумрагахь, цун ханагахь эшам яц. «إلا في كتاب». Лакха волча АллахӀа Ӏояздаь долаш дола китаб дийцаш долаш мара из. Лавхьул Махьфуз уже дӀаяздаь долаш долаш мара. Ха эшац яхар фу яхар да? Ха тохар понятно кхеташ да лакха волча АллахӀа, укх лаьттан букъ тӀа ха яха хул саг, беркат даь цу хана. Укх лаьттан букъ тӀа яха ха йолаш вахаш хул саг. А ха эшаргья яхар фу яхар да лакха волча АллахӀа, из кхетаде деза. Ӏаламнаха аьннад, ший-ший асбабаш я цун аьнна, ший-ший бахьанаш да из ха лакха волча АллахӀа ха лоацъяр укх дунен тӀа сага. Царех цаӀ да аьннад كثرة الزنا, дукха зина леладеш хилар саг укх лаьттан букъ тӀа. Цун ха АллахӀа лоацъяргья аьнна. ШоллагӀвар ва عقوق الوالدين. Даьца-наьнаца во волаш вола саг. Царна яппараш еш, царна хӀамаш етташ, والعياذ بالله, уж хӀамаш леладеш волаш вола саг ва из. КхоалагӀвар ва قطيعة الرحم. Гаргалонаш хедеш волаш вола саг. Уж кхо саг хьоаваьв, цар ханаш лоацъяргья аьнна. Кхыдолаш да хьадисашка. Цудухьа гаргало хотташ хилалаш, из чӀоагӀа важно да шоана. Даже шоаца хьа ца лелайой. Кхоачам болаш йола гаргало, аьннад Даьла Элчано, шоаца хьа ца лелайой, оаш дӀахетта йолаш йола гаргало я шоана, аьнна. Цудухьа вай ма аллара тара, ялсмале гӀоргвар, жожагӀате гӀоргвар лакха волча АллахӀа ховш ва уж. АллахӀа Ӏилма хьалхадаьннад цу хьала тӀа. Цудухьа лакха волча АллахӀа Ӏилма долаш хилар кхетадеш да вай. Мишта? Укх аятагахь. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم. Лакха волча АллахӀа Адам букъ чура, ذريتهم, цун тӀехье хьаяьккхачул тӀехьагӀа, хьаяьккха хиннай из тӀехье. Тахан вай хьаькъалаш хьалоацаш дац, Адам хьакхеллачул тӀехьагӀа цун букъ чура тӀехье хьаяьккха яхар. Уж дукха адам ма дий из, хьалха дӀадаха долаш дола умматаш да даьха. ХӀанз болаш бола нах ма на данный момент укх дунен тӀа бахаш бола. ХӀанзчул тӀехьагӀа хургба мел бараш ба. Берригаш хьарабаьхаб лакха волча АллахӀа. كما يليق بجلاله, шийна хила тоам болча тайпара. وأشهدهم على أنفسهم. Цар дегӀамаш тӀа тешал дайтар царга, йоах. ألست بربكم, со веций шун Даьла, аьнна. قالوا بلى. Хьо ва тха Даьла, аьнна. Аьнна, признать дир цар, йоах, хӀаранес. Из хьахайташ да лакха волча АллахӀа зулам деш воацилга, АллахӀа Ӏилма чакхдаьнна хиларга. شهدنا, тешал даьд оаха. أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Оаха аргдоацаш, то есть цар аргдоацаш, тхо из ховш дацар, аьнна, уже. То есть пайхамар вайта вацар тхога, оаха тешал даь дацар, лакха волча АллахӀ цаӀ вергва оаха, аьнна, тхо хьакхеллача, тхо дунен тӀа даьлча. Тхона тӀа шарӀ дессадар, или десса дацар, аьнна, ала йиш йолаш хургбац уж. Деррига уже, дий хьона, лакха волча, аз тешал дайтадарий шуга? Дайтадар. Хьагулдаь, дерригаш хьарадаьха. Из даь да уже. ТӀаккха цул тӀехьагӀа нийса никъ, харц никъ дӀахьекхабарий шуга? Хьекхабар. Фу харжар оаш? Ер харжар оаха. Аз дӀаяздаьдар оаш харжаргдолга ховндаь. Цудухьа харжаб оаш никъ. Декъала хиннараш декъала хинначарех хургба, декъаза баьннараш декъаза баьнначарех хургба, жожагӀате ба цар берза моттиг. والعياذ بالله. Цудухьа лакха волча АллахӀа лорадолда вай кхерегӀа адамех хьаллатаргйолча жожагӀатенах. Иштта лакха волча АллахӀа лакхера даражашта нийсдолда вай ялсмале чу. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.